Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga bolayoka akn, sii tano ay matataman sangkaya ika-16 ka episode o Totolan ko Yusuf. Sii tano miyaposi sa giyangkoto a kiyakalabosowa o dowa kataw a so waiter sa palasi o Firaun ago so ptngl sa kapi niyan. So ptngl ko manga panginom iyan sii sa giyangkoto a kandoti iran ko Firaun a sogoan o pinakamaporo o manga pari a di islasla ko katohanan iran sii sa Misir. Piyangni o Asis a di siran pasin pamotolan sa olo ka da niyan siran a pagimbistigar. Inisii niyan a giyangkoto a sakataw ron a aya kiyatoonan sa doti ko pangnngkn a pgikan iyan sii ko Firaun. Tig iyan a antaa i somiyogo rka, na tig iyan a da. Da somiyogo rakn. Galbk akn bo iyan, tig iyan a ino oto. Na tig iyan a kagiya miyan'g akn a pkibinasa a tig iyan o Firaun so kadato o siran oto a komakapt, manga pari a komakapt sii ko katohanan sii sa Misir. Na tig iyan a antaa i kiyan'gan ka on? Na tig iyan a miyan'g akn. Na tig iyan a di ka antaa i kiyan'gan ka on? Na tig iyan a miyan'g akn a di tero, na tig iyan, o Firaun sii sa palasyo. Na tig o Asis a miyamokg ka, ka giyangkoto a kiyateroa niyan on, na sii niyan rakn pitero a giyangkoto a miting ami na da dn a ba roo misasangit. Ka kagogor iyan piyapiya. Miyamokg ka. Aya niyan pman siyongowan so isa. Na tig iyan, antaa i somiyogo rkano? Na tig iyan a sakn na da. Aya somiyogo rakn na si aki anan giyangkanan a waiter a piyakisangan iyan rakn a tegoan akn sa doti so panginginomn o Firaun. Na da ko a tig iyan manggolawla. Sa aya tig iyan a kapakaparatiyaya ngka sa giyangkabaya o ba ka doti so Firaun, na sakn i miyakasepay, miyakasapar ko Firaun a di niyan kna a giyangkoto a tiyangl a giyangkanan a waiter a pangnngkn iyan. Na tig iyan a antaa i pontak iyan kiran? Na tig iyan a da. Tig iyan a antaa i katawan ka a di ron di makimbitiyarai mipantag sa giyangkanan a mission iyo? Na tig iyan a da katawan akn. Samanoto na di siran dn makaptero a dowa, ka katawan iran a so manga pamilya iran na pmatay pn o poon katokawi a miyakatero siran sa pitero o Asis sii ko commander a witang ka siran dn sa giyangkoto a mala a kalaboso, na aya nggolawlaan ka na so da dn a ba kiran makakilala. Pamirsinga siran. Ka pagmaan o ba siran miyakalaboso. So pman so Zulaikha na siyogo iyan so yaya niyan, so sarisarigan iyan. Tig iyan a mbitiyarai ngka so Yusuf. Na miyaoma niyan so Yusuf a di niyan di pangosiyatan so manga ginawai niyan a manga empleyado sii sa palasyo. Na tig a giyangkoto a sogo o Zulaikha a khapakay a tig iyan a mimbitiyarai akn ska hay Yusuf sa sktabo. Na giyangkoto a piyagbigiyanan iran na mimbitiyarai siran sa aya pitero o sogo, na tig iyan a hay Yusuf, imanto aya tig iyan na pkikalabosa kano o Zulaikha. Na ino ka tig iyan di pnginsogot pnggolawlaa so mapiya a di ngka kakalaboso ko onaan o da ngka pkakalaboso? Na tig iyan a antonaa i pnggolawlaan ko a tig o Yusuf? Na tig iyan a miyakalbodbod. Paratiyayaan ka so di rka di teroon o Zulaikha. Onotn ka so kabaya iyan. Na pakiilayin ka on a tig iyan a mapiya ka on mambo i parangay. Na so kiyan ko ni Yusuf na tig iyan a giyanan i di mapnggolawla ka makasosopak sii ko agama akn, na pkataas iran tig iyan sii ko kadato o Asis a so piyakataya ako niyan, pipiyapiyaan ako niyan. Na inisii o manga ginawai niyan o antonaa giyangkoto a inisogo o Zulaikha. Na giyoto a tig iyan a ba dn ako makakalaboso. Na tig o manga ginawai niyan a da ko pn makasima sa lagid ka a pphamili ko dowa so bai a mingginawai ngka a minggolalan ka so kabaya iyan ago so kalaboso, na aya ngka miyatmo na giyangkaya kakalaboso. Giyangkoto a miyakatalingoma on so maporo, commander sii sa palasyo, na miyailay o Yusuf a di mapipiya ginawa niyan ka di makaptero. Na tig iyan a masikn a imanto na kiyaordiran ka dn sa kalaboson ako. Giya tig iyan, ismbag iyan tig iyan ko ginawai niyan o antonaa tig iyan i tomo on o mapasang a mama, wise man, sii ko bai antawaa ka so kalaboso. Na giya ismbag iyan Aya kna miyatomo so kalaboso. Hay commander a tig iyan, na di ngka dn rarata a ginawa ngka, ka kna o ba makaawid a akal akn sa kakda akn sii sa palasyo. Samanoto na so Yusuf na da niyan kababayai a giyangkoto a kapkhababayai ron o Zulaikha, na go da niyan panganogoni a giyangkoto a kadato ago so kapakadada iyan sii sa palasyo, sabap bo sa kalk iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Samanoto na mimbaloy a model so agama o Yusuf. Piyaninimo o Yusuf so manga nditar niyan a maito bo a maapd on so inibgay ron o ama iyan a Yaqub a kimon. Na so joke liyaw man o close friend iyan. Giyoto so wata siran pn na di niyan imingginawai. Rsa iyan sa idad. Na da niyan dn matigr na miyakagoraok. Miyaot so Yusuf sii ko maito a saksi a tig iyan a hay saksi, pitharo ka sa bnar a ontol ako koman, ogaid na katii a kakalaboso ako bo i. Piyanginsanan iyan sii ko ina iyan a tig iyan a giya tig iyan a giyangkaya wata aka na pipiyapiya ingka. Giyangkoto a wata, a giyangkoto a ina angkoto a wata na tngd oto o Zulaikha. Na so kiyapakaliyo iran sa kalamalama, liyo a palasyo, kapagda sa giyangkoto a tarta nila a goyoda a pagoyton sii sa giyangkoto a kalabosoan on, na totolongan mambo o Zulaikha ko makadn sii ko balkoni o palasyo niyan. Na giyangkoto a so langolangowan o manga taw sa palasyo na da dn a sakataw kiran bo a ba miyakapiya a ginawa niyan. Mararata dn a ginawa iran sabap sa giyangkoto a kapiya kiran o parangay o Yusuf. Da a sakataw a ba kiran miyararangit, ba kiran da masowat, inonta bo so manga pari a aya dn a kabaya iran na mada so Yusuf sa pagilaylay iran, mada sa Misir sabap sa giyangkoto a di niyan kapaparatiyaya ko agama iran. Soman so Yusuf na giyangkoto a di niyan dn di tharoon sii ko manga inpd iyan. Di niyo man tig iyan rarata a ginawa niyo. Ka imanto a tig iyan na miyada ako sii ko trap, sii ko kapkhawit akn a tig iyan ko galbk a di mapiya, ka sii ako a tig iyan pkadaya sii ko kalaboso. Na giyangkoto a minitalingoma dn a giyangkoto a rantay a giyoto i toos a giyoto so manga kriminal, adn a manga kaso niyan a pagoyin sa kalaboso. Na giyangkoto a tig iyan ko commander, inisignal iyan on a kaoto so Firaun, a kaoto so Aziz. Na piyakiilay ron na migay sa order so Aziz. Sa giyoto dn i final a order a kowaan ron so Yusuf na pagoyin sa kalaboso. Piyanginsan on a giyangkoto a commander a so a tig iyan so maporo sa kalaboso na ginawai akn a tig iyan. Na ino a tig iyan ka pakingginawai ka on a pitharo o commander sa palasyo. Da dn mada a giyangkoto a ranon na giyangkoto a gagawii ran sa giyangkoto a kakalaboso ko Yusuf. So pman so Zulaikha na igira di pkhailay o karoma niyan na aya niyan bo papatngan so Yusuf. Bnar ka o da dn a tharoon iyan, ogaid na giyangkoto a poso iyan na tanto dn a kasasakitan ka kagiya aya na kabaya iyan na gagawii dondon a pkhailay niyan so Yusuf. Na di manggogoraok, pphamanegad so manga taw sa palasyo a nggalatan o Yusuf na so mambo so poso o Zulaikha na giyangkoto a psgad sa kapkhailay niyan sii ko Yusuf sa giyangkoto a kiyakowa on sa palasyo a poposasan ka pagowitan sii ko kalabosoan on. Giyanan i kasakit a miyanggolawla o Yusuf sa giyangkoto a kakalaboso on. Sii pman sa palasyo o Firaun a giyangkoto a pinilsan dn so dowa kataw a ndoti ko Firaun ka piyagma o anda siran pagowita ka pnoto sa akal o Aziz. Ka kagiya da siran dn makatharo o antaa i somiyogo kiran na pngilayn. Ka di pman khapakay o ba siran bonoa a di ran matharo o antawaa, odi na di ran katokawan o antawaa i somiyogo kiran. Na Tanodan ka giyangkoto a dowa kataw na aya bo a siyogo a minimbitiyarai o manga pari, so maporo a pari, na giyangkoto a witr. Na inampit iyan man a giyangkoto a cupbearer, giyangkoto a ptngl on sa manga panginginoman a magogopa siran ogaid na da bo makaraw so ptngl on sa panginginoman, ka da niyan ododi sa doti so panginoman o dato, na skaniyan pn i miyakasapar ko dato kagiya ko panginoman iyan dn so kadodoti iyan a pangnngkn a inat on o pd iyan a witr. Samanoto na aya tito a pgibono ko dato na so manga pari a siyogo iran a giyangkoto a witr na da bo makaogop a giyangkoto a inampit o witr. Kaya makaoma siran sa kalaboso na miyamamasa so maporo sa kalaboso ka aya na miyawit on na maporo a opisyal. Na tiyalowan iyan sa tig iyan a giyangkanan a dowa kataw na sibayn ka siran ko manga priso. Sibayn ka siran sa kowarto iran. Ikadowa, na aya importante na di dn katokowan o antawaa i manga ngaran iran. Pagmaan a manga taw anan. Na pag-study ngka, odi na siyapa ngka siran, na siyapa ngka o antawaa i pkaoma a plobak iran. Sa sadn sa makatharo, sadn sa katokowan ka a plobak iran, na pakatokowan ka gagaan so maporo, pakatokowan ka gagaan so Aziz, ka skaniyan i maporo sa giyangkanan a, skaniyan i makakakapt sa giyangkanan a kaso. Tig iyan antonaa i kaso iran, na tig iyan a ndotiyan iran so Firaun. Na giyangkoto a minisibay sa kalaboso. Sii pman sa giyangkoto a gawii, sii sa giyangkoto a gawii. Na aya miniperngan o Yusuf a miyakalaboso sii sa giyangkoto a mala a kalaboso sa Misir. Na miyamamsa pman so maporo sa giyangkoto a kalaboso ka kagiya miyailay niyan a miyakaoma na so Yusuf a kna o ba bontal a kriminal. Na piyangisan on a giyangkoto a miyawit on roo a tig iyan a katana tig iyan so Yusuf na kalabosowan iyo. Ogaid na inisaan na tig a giyangkoto a maporo a, antaa i ngaran ka? Na tig iyan a sakn so Yusuf a sakn i administrator sii ko palasyo o Aziz. Na miyamamsa siran. Na tig iyan a antonaa i kaso ka? Na tig iyan a giya bo a da ko kaparatiyaya ko master akn. Na giyangkaya minikaso akn. Na tig iyan a kna o ba ka bontal a oripn, opama na miyapasa a manosiya, miyapamasa ka, na kna pn o ba ka bontal a ba ka ordinaryo a taw. Sabap bo sa giyangkoto a kataid iyan a kiyailay iran on na pphamamsa siran. Na giyangkoto a aya order o maporo na tig iyan a o ba ka di pakimbobono sa sold. Pakatokaw ngka ska na tig iyan, ka giyangkanan a manga taw sa sold na mbarangbarang anan a manga taw na adn a manga rarata kiran i adat. Na kapakasakitan ka iran. Pakiilayn ka a mapiya ka i parangay. Na masabar ka. Na giyangkoto a inorder iyan so manga sondaro sa tig iyan a kowaan iyo ron a giyangkanan a manga dekorasyon sii ko nditar niyan, na kalabosowan iyo. Na sibayn iyo sii sa giyangkoto a manga rarata i adat. Ogaid na katawan tano a so kalaboso na isa nan ko pithamanan a marata a darpa sii ko doniya. Ago ringasa igira miyakalaboso ka. Na so Yusuf na aya pipikir niyan a miyaaloy pn sii sa Qur'an na miyatomo iyan a giyangkoto a kalaboso a di giyangkoto a kaptrapa on o Zulaikha a kapakapenggolawla niyan sa di mapiya. Manga oripn o Allah. Kagiya ko makasold sa kalaboso na sasoson dn a miyagdam iyan. Ka kagiya miyailay niyan a giyangkoto a di kapiya o btad iran sii sa sold a kalaboso. Marsik. Na miyailay niyan a giyangkaya sakataw pman a mama a giyoto i di ikalk sa giyangkoto a kalaboso a di niyan di tboon so isa kiran a miyakatoa. Ana miyamsa ka inilay niyan so madakl a taw, manga pd a priso na da a ba kiran on gapos. Na giyoto i di khagaga o Yusuf o ba adn a pkhailay niyan a pkhabinasaan, aya pn o ba manosiya, na da makatigr, na siyongowan iyan a giyangkoto a mala a mama a di niyan di tboon angkoto a isa kiran a inakoda niyan. Khapakay tig iyan a tomad ka. Na aya ran siyaparan so Yusuf. Tig iran a di ka opama pd ka ska, tig iyan, itbo niyan. Irampat ka niyan, inpd ka niyan. Na so Yusuf na da dn maalin a giyangkoto a tindg iyan sa tig iyan a manosiya, tig iyan ai. Na di khapakay. Ka kna o ba ini binatang. Angkai di praneg niyan kini. Na ina ko lay niran man so Yusuf. Tig iyan a di ka opama pd, tig iyan, a di khapakay o ba ini di manggodaola. Ka manga kaadn a tig iyan o Allah, na giyangkoto a singowan angkoto a mala a mama, tig iyan a kaposposan aya, tig iyan a kaptharo ako rka on. Sa gnk ingka. Ba niyan dn inwarning a giyangkoto a di tbo. Mala a mama a di mraneg sii sa giyangkoto a miyakatoa. Sa pitharo iyan kiran a anda ini miyakapoon a tig iyan a giyangkaya kangodaan a isgd ako niyan. Na kiyaptan iyan so Yusuf a mbala a balokan ka iplampes iyan, na kiyaptan mambo o Yusuf a balokan iyan, na giyangkoto a di dn khakaog sa kiyatgripa on, kiyatpd on o Yusuf. Katawan tano so Yusuf a nabi, na adn a ibebegay ron o Allah a bgr. Na so di kern a mama, na miyapgs iyan sa miyapakatalikod iyan, sa aya niyan mapapkala. Sa pnggiraw angkoto a mama a bokay ako ngka, na tig iyan a aya bo a kambokay ako rka, na o a tig iyan, olog ka. Kalmaan ka, tig iyan, man oto ka bokaan akn ska. Na di dn a sangkop siyakit oto, na sii sangkoto a di ka kasangkop, na kiyagdam iyan a kasakitan ko Yusuf. Na giyangkoto a malo lomimk. Na siyangoran iyan, na inisaromag iyan so Yusuf, na tig o Yusuf a di ngka ini di ngolaola ka, di ako rka makiptidg. Di akn ska pagatowan. Na tig a giyangkoto a mala a mama, ato ka. Ato ka, na tig iyan a di ako. Da dn ato so Yusuf. Sa sii sa giyangkoto a kapgraraw na giyangkoto a mala a mama a pphangangapinan o Yusuf, na miyakatalingoma so manga opisyal a manga sondaro sa kalaboso. Miyailay o commander a so dn so Yusuf a aya niyan kiyapakasold na aya pman miyakimbobono. Tig iyan a aya ko rka on kiyapos a tharo a o ba ka sii di pakimbobono, o ba ka sii pakimbobono. Na tig o Yusuf a kna o ba ako miyakimbobono, ka inakolan akn a tig iyan sii aki oto a di niyan di pranegn a giyangkoto a miyakatoa. Na mitharo so di pranegn sa tig iyan a hay opisyal, hay a tig iyan a sompat a omor akn na da akn kapatay. Na poonan sa giyangkaya miyakasold a mangoda a mama. Ka miyakapoon iyan sii aki oto. Na kiyararangit a bn na giyangkoto a maporo sa tig iyan a ipoon imanto. Sa miyanggolawla, na sadn sa di sii di tithidawa tig iyan, na plpdan sa magatos. Na inokasan iyan siran sa kokoman sa so Yusuf, na kagiya kna ba skaniyan mipoon sa giyangkoto a rido, na aya lpd iyan na 50 a lpd. Na magatos sa giyangkoto a sakataw ron. Manga oripn o Allah. Da pn misampay sa salongan so Yusuf sa kalaboso. Kagiya na giyangkoto a paganay a kiyapakasold iyan na miyakataan sa margn a karoma saya ka 50 a lpd a minilpd on. Manga oripn o Allah, miniplonso niyan roo a giyangkoto a dowa kataw a piyakikalaboso o Firaun ago aya dn a mala a miyakikalaboso na so dn so Aziz a giyoto so ndoti sii ko Firaun. Aya maana lalan na miyakapagilaya siran roo. Ka miyainngka mambo a giyangkoto a dowa kataw a kalaboso, a piyakikalaboso o Aziz, na so mambo so Yusuf, na aya miyakikalaboso ron na so Aziz. Manga coincidence anan a miyanggolawla. Sii sa giyangkoto a kiyapasad giyangkoto a lpd o Yusuf, na kiyasakitan a tanto, na ppnalamatan a giyangkoto a loks a inogopan iyan sa tig iyan a di kon katawan i kakbidi ko rka. So mambo so maratiyaya i datar a mala a mama a mabagr kiran sii, pamana skaniyan i da dn a onaan iyan roo a mabagr a mama ago ipkhalk. Na miyapasad a giyangkoto a magatos a lpd. Na giyangkoto a inizaan iran so Yusuf, katawan a tig iyan a sakn so Yusuf, administrator ako sii sa palasyo o Aziz. Na miyamsa siran. Na tig o Yusuf a antonaa, ba niyo pn a pakaiza iyo ka sasakitan ako. Antonaa pn i pakaiza iyo, na tig iran a opama na sii sa giyangkanan a kangoda ngka na mimbaloy ka a administrator, maporo a official sa palasyo. Na tig o Yusuf a oway. Bnar dn a tig iyan. Na aya bo i kiyakalaboso akn na kagiya da ako paratiyaya so master akn sii ko kabaya iyan, a di ko kabaya ka makasosopak a tig iyan sii ko tindg akn ko agama akn. Mailay niyan. Tig iyan a giyangkanan a di rkano di mraneg Na katawan akn anan a tig iyan ka andang anan a gordiya sii ko palasyo sa Misir. Na so man so Zulaikha na miyakakno, piyakitaloan iyan so sarisarigan iyan. Antonaa ini a tig iyan a da pn a miyaneg ta? Da pn a tig iyan a miyagdam ta, ba makapsndit a tig iyan so Yusuf. Na tig o sogo iyan, giyangkoto a sarisarigan iyan, pakalalanatan ka. Ka amay ka o katpngan iyan so marang ka malipds, na ba di makasndit, na ba di makasangkop rka. Oway a tig o Zulaikha, ka o di bo manggolawla na sii akn rka dn a tig iyan i sndit. Ka kagiya ska i mala a miyakamosawir sa ba dn kalabosoa so Yusuf. So sii sa kalaboso na da dn maalin a giyangkoto a kapphmangni sa limo tabang o Yusuf sii ko Allah. A di niyan di kasowasowa sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tig iyan a hay Tuhan ko, pangnin ko rka a imanto na kagiya miyatago ako sii ko kamargnan na baloy angka rakn a tig iyan so kalaboso a ron mapipiya ginawa akn. Pangnin ko rka hay Tuhan ko a giyangkaya kalaboso a katatagoan rakn na di ako ron marasay. Hay Tuhan ko a tig iyan a pangnin akn rka a rilai ngka so Zulaikha ago so karoma niyan a so Aziz a miyaploklok sakn siran. O adn a kiyaribat iran na rilaan ka kiran hay Tuhan ko. So mambo so Zulaikha na giyangkoto a miyagdam iyan dn a giyangkoto a kasndit ka mas tomo niyan pman a pkhailay niyan sa palasyo so Yusuf a di sa giyangkoto a kiyawat iyan on a kiyakalaboso niyan. Na tanto dn mambo a ikarat a ginawa o Zulaikha. Miyainngka o sarisarigan iyan. So samanoto na miyakapipira siran dn gawii sa giyangkoto a isisibay ko manga palaw a mala a kalaboso a katatagoan sii ko Yusuf. Sii sa giyangkoto a kiyadka iyan na miyobay sii sa giyangkoto a di mararaneg sa taw a da a pakamamamaan iyan. Na pitharo on o pd o Yusuf a tig iyan a pd ka bs a tig iyan sii ko manga gordiya sii sa palasyo. Na mimbowat si aki oto sa tig iyan a ino ngka katawi. Na tig o Yusuf a katawan ko ska ka ska tig iyan so kiyahatolan, kiyaokasan sa kokoman a kakalaboso ka miyamankaw ka. Ino ngka ini a tig iyan manoto di pkatanora so kaoyagoyag ka. Wata ako pn a tig iyan na miyailay akn a miyamankaw ka. Ba ngka tig iyan di katanodi. Ino ako sisii tano sa palasyo a sakn a tig iyan na ba dn labi-labi 10 a idad akn na sakn i miyakasaksi sa ska i miyamankaw, sakn i miyapakaoway niyan, miyapakaoway ka niyan. Miyaamin ka so piyamankaw ngka. Na giyangkoto a kiyatanodan a giyangkoto a tigas a mama a giyangkoto a miyanggolawla niyan a tig iyan a skaniyan so Yusuf. Na tig iyan, imanto a tig iyan na miyakatona ta sa giyangkaya kalaboso na tatanodi ngka, di akn rka dn ipkamiyadaan. Pagibati-bati ngka a ginawa ngka ka sopang ko ska dn a tig o Yusuf a di akn ska iklk o ba ko nga kabinasai. Aya tig o Yusuf a ipklk akn na ska o ba ka madigrasya sa giyangkaya galbk ka a da a pakamamamaan ka. Marata ka i parangay. Na miyailay pman o Yusuf so dowa kataw a kalaboso a piyakikalaboso o maporo iyan a so Aziz. Di niyan katawan. Tig iyan ko manga pd iyan, antaa ini? Na tig iyan a miniprangan ka ini a miyakatalingoma sii a tig iyan a kalaboso a sasosolai ka isisibay a di siran mipmbitiyarai na aya galbk iran na so kiyatago iran sii na di siran di poola, na di siran di mbono. Ba siran di tidawa a dowa kataw. Na giyoto so di iran di kasndita. Na di siran pman makaptharo. Ka kagiya a giyangkoto a mapipikir iran so isarat kiran o manga pari a o ba siran makatkab o antaa i somiyogo kiran. Manga oripn o Allah. Opama a tig iyan giyoto na ino ngka di ptharoa ka antaa sii mada. Na tig iyan a di ta maptharo ka miyapolang so manga pamilya ta. Na ino a tig iyan ka samanaya na ptay bo tig iyan so Firaun. Na kiyaragitan angkoto a isa a tig iyan a opama bs a tig iyan na adn pn a Biyag akn ka so sogo ka pnggodaola sa kambonoa sii ko Firaon. Tharoa ngka rakn a tig iyan manoto. Tharoa ngka. Na kiyararangitan angkoto a isa on. Tig iyan a di aki maptharo. Ago ipsinga iyan. Ipsinga iyan. Ago kiyararangitan pn. Di tig iyan maptharo ka orat a tig iyan a tharoon ta na kiyapasangan so manga pamilya ta na initaman ta tig iyan manoto. Ka khapotolan ta tig iyan sa olo. Na pagaan ta sa miyagdam o pari a da a miyanggolawla ka da kadoti so Firaon. Na da dn pn a miyaneg iran. Na miyakapreklamo sii ko maporo a somiyogo. Tig iyan sii sangkoto a kapsimba iran. A tig iyan a samanaya na piyakamamasa ka mamimissing so dowa kataw a siyogo a ndoti ko Firaon. Na da bo miyanggolawla na di siran khatoon. Na tig angkoto a maporo a pari, kapdipdi ka bo na plobaan ka siran sa da piya anda siran matatago, na o ba siran makatharo ka miyakalawid a akal, na pinggarantiyan a giyangkoto a isa a pari a sosogoon on, a tig iyan a di ka dn pkhalk ka da piya matatago siran ko di dn malopa, antawaa ka sii sa langit na matoon akn siran dn. Sa giyoto i tig iyan a kapdikapdi ka bo na o ba ini katokawi. Manga oripn o Allah, pzompatan tano bo i sii ko episode 17, prilai ako niyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.